udah naik ke bujang itu. Tenang udah hali. Hali dia. Hali dong. Taruh terdana lah. Hali bang. Dia terdana lah. Oh itu untuk di tangga. Alai kalau dia namanya bilang hali. Di Hakal mimpi. Situ namanya bujang. antar sama nanti nama kita dah. Dah beda kan? Hah? Oh satu lagi permintaan dari tim media. Cari siapa Tim dulu? media. Number piro? Matawi makan. Media ada matawi. Asas sambil marmi main nahan itu. Asa ites jo. Marmi kan? Anak pergulai punya apa sahaja. Marmi kan? Saraf siap. Oh, yes multimedia dong. Maju dulu multimedia naik. Ulakum saya. Anjalahi
Horas ma dihita amang dainang. Tamahita madok ngoliate itu tuhat tadi bata. Di siala asi dohot holong ni rohana do nama dongani hita. Boy hita mahahi pason sahat tutikion di manugot ni arion. Boy hita musemar saur dohot Tuhan ta. Di bagasan hai pason nang di bagasan las ni roha. Ada orang suka mulai parminggota tamahita mangidu pangurupio sia Tuhan ta. Matang yang naho mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Tapasada maruhatta mare de mahita sian buku ede nomor 20 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Tungi semadongakku di akka banua gijang, jala dukon niho, dangadong di halomon rohaku di tanoon. Nang pemeru sibukku dohot rohaku, say debatado partano batoan ni rohaku, jala parjabarakku saleleng-lelengna. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata asi maroham dihami. Aidang terbaik kami mabay manangaha molo soho dongan nami. Di bayani saile homma di hami roha banua gijang asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham say dongani mahami asa miak kami di bagasakko dohot di bagasan hatam marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dehita. Dalam artuon nasana hino
Songon sikat ni patik dihita di bagasan mingguan dibuat dosian Kolose bidu 4 ayat 5 sahat rodi ayat 6. Kolose 4 ayat 5 dot 6. Marpatas ni roha mahamu marpangarange maradukon akana di balian parhaseang hamuma tiki saitong malabok hatamuna songon nasiniraan asa boto omuna alus na patut tu ganup jolma atong rap mangidugo gumahita taringot patik nanya alit Tuhan dibata sa pargogoy mahami mangulahon mahobar tu patikmu. Amin. Mari dahita. Poti madu sata na kudangi tujulo ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutapoti hami do dosa dohot pangalasyon nami na kudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asi ni roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehova. Nunga diar sahiho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojaiho au marhite sian akka hajahatomu. Au tutu au sadiri manelesei akka pangalosim alani hadirioku. Jala dangbe hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma didibata na digijang. Mari dahita. Yesus
Tabegema turpuk epistel dihita di bagasan mingguan. Imasian buku podas yang Raja Salomo. Bidusada ayat 20 sia sahat rodi ayat 30 tajahama masikat sorin. Poda sada ayat 20 sia sahat rodi ayat 30. Ala naung hina gigi honasida parbinotoan jaladang dipilit biar mina Jehovah. Jadi ikon panganon nasida parbueni dalam nasida jala habu tokononna sakap-sakap ni rohana sadiri. Alai manangise natu mangihonau marsonang-sonang maibana maringanan jala sonang rohana maradopon hagodoron dohot jea ido saatna martua do akan atu mangiho katani debata jala naopeopsa. Amen. Maret dehita. Tidakon mahata ha porseotai songon na hinatidakon ni dongata sa porseaon di sadok portibion rap mahita magdok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi siya todi parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jehovah amanai parguguna so hatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan abadia dohot dia sesaan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tabegi majo titing nama sadihita di bagas sadarion. Shalom. Horas madihita saluna. Dihamuna manami inanami ruas ni huriata. Tatangi hom majolo satokin titing namasa dohok nanaing si pamasaota di tonga-tonga ni huriata di nama naipat sa minggon. Minggu 12 September 2021. Na perjolo mamuka sian hari Rabu tanggal 15 September 2021 di Patupado pertangyangan sektor di Huriata masuk pukul 10 siang wita
pinangidohon tu Ganup ruas asa maddohoti acara pertanyaan sektori maringanan di huriat tahun. Paduahon Ganup hari Rabu dung sidung pertanyaan sektor dipatu pado sermon perhalado. Pinangidohon ma tu Ganup perhalado asa maddohoti sermon perhalado. Patuluhon di hari Senin tanggal 10 September 2021 pukul 10.30 dipatu pado rapot panitia aset gereja HKBP Sentosa. Nani dohotan ni Ganup panitia maringanan di konsistori. Paupaton di jalo huriatta do sumbangan sian ruasta keluarga nyonya si haloho boru hutapea ruas sian sektor tolu ima aqua plus nek lahotu kegiatan vaksinasi dohot masker medis 2 dus khusus tu perhalado. Mau lihat ma kupasatami tu keluargai sailam martaba ma pasu-pasu sian tu hatta tu nasida tu juluano. Palimahon nunga dipatupa vaksinasi dosis perjolo di hari Jumat dohot hari Sabtu tanggal 10 dohot tanggal 10 September 2021. Jadwal vaksinasi dosis paduahon akan diinformasikan kembali. Mau lihat tema. Paunopon di hari Minggu tanggal 10 September 2021 tapatu pado papungu pilihan khusus turwas nahona bencana alam di daerah distrik 10 Tolu asahan Labuhan Batu dohok daerah distrik 26 Labuhan Batu Kobartu si tapatu pado pilihan khusus sadarion tabigi mas surat sijahaon sian kantor pusat HKBP. Napapituhon telah dibuka pendaftaran kategorisasi sidi di HKBP Sentosa tahun ajaran 2021-2022. Bagi anak kami yang berminat untuk mengikuti kategorisasi sidi diminta untuk segera mendaftarkan diri dengan mengisi formulir pendaftaran. Formulir pendaftaran telah di-share di grup sektor. Pawaluhon warga jemaat yang berulang tahun ibadah online sekolah minggu, kewajiban jemaat pelayanan ke gereja pagaran jadwal pro kantor organis dohot titing perhebengon buima tajaha di lembaran titing naung di-share di grup sektor di pasu-pasu tuhatama Kuriana. Surat sijahaon sian kantor pusat nomor 1442 garing 130 garing 9 Romawi garing 2021. Hal persembahan untuk warga jemaat yang tertimpa bencana alam. Kepada yang terhormat seluruh warga jemaat HKBP di tempat. Salam di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Di dalam kasih setia Allah Bapa, segenap pimpinan Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piara Jatarutung mengucapkan terima kasih atas doa-doa yang tidak pernah berhenti kita panjatkan kepada Tuhan. Suka dan duka kita hadapi serta harus kita lalui di tengah perjuangan kita menghadapi COVID-19 yang belum menunjukkan tanda akan berakhir. Bukan hanya COVID-19 dan varian barunya, kita mesti berhikmat menghadapinya. Namun juga dengan peristiwa-peristiwa alam yang belakangan ini ikut memperkeruh suasana hatimu, hati kita semua, dan menguji kesetiaan kita di dalam Dia. Sebelum kami menjelaskan lebih lanjut tentang banjir dan akibatnya di Labuan Batu, kami perlu memberitahukan kepada kita semua tentang Pendeta Kardi Simajuntak STH M. Min, Kepala Departemen Marturia yang telah mendahului kita. Pada hari Senin tanggal 9 Agustus 2021, beliau pergi berobat ke rumah sakit Balige. Keesokan harinya
Selasa dirujuk ke Rumah Sakit Medika Amplas Medan. Hari Selasa 17 Agustus 2021 beliau dirujuk lagi ke Rumah Sakit Murni Teguh Medan. Pada hari Rabu tanggal 1 September 2021 pukul 1:17 waktu Indonesia Barat beliau menghembuskan napas terakhir. Sesuai dengan protokol kesehatan, pada hari itu juga kita memberkatkan Pendeta Kardi Simajuntak STH Emin ke tempat peristirahatan yang terakhir di Lobuhole, Kecamatan Siata Sembarita, setelah melalui ibadah singkat yang dipimpin oleh Opui Eporus HKBP di depan kantor pusat HKBP. Kita sangat berduka atas kepergian ini, sebagaimana juga seluruh keluarga yang beliau tinggalkan. Namun sebagai persekutuan orang yang percaya kepada Tuhan, kita harus tetap percaya dan berpengharapan di dalam anugerah dan kasih Tuhan. Marilah kita mendoakan keluarga yang ditinggalkan agar segera mendapat penghiburan. Saudara-saudari terkasih, belum lama ini turunnya hujan deras dan berkepanjangan di 4 daerah pelayanan HKBP Distrik 13 Asahan Labuan Batu pada hari Sabtu, Minggu, Senin tanggal 15, tanggal 16 Agustus 2021 telah merusak sawah dan tanaman padi dari 810 kepala keluarga Jemaat Kristus dengan rincian sebagai berikut. Jemaat HKBP Resort Desa Gajah 400 kakak. Jemaat HKBP Resort Labuhan Ruku 110 kakak. Jemaat HKBP Resort Serdang 2 200 kakak. Jemaat HKBP Resort Selebah 100 kakak. Dan pada hari yang sama, tanggal 16 Agustus 2021, air juga merendam tempat tinggal masyarakat Aik Nabara yang diantaranya 45 kakak adalah Jemaat HKBP Aik Nabara Resort Aik Nabara Distrik 26 Labuan Batu yang sangat berdampak kepada bangunan rumah beserta isinya. Atas musibah ini kita kembali berduka. Sumber penghidupan warga jemaatnya akan mengalami gangguan yang serius, dan hasil pertanian yang rusak itu akan sangat berdampak buruk kepada ekonomi warga jemaat. Kita menyatukan hati dan asa, saling mendoakan dan mengulurkan tangan untuk membantu saudara-saudara kita di 4 daerah pelayanan HKBP Distrik 13 Asahan Labuan Batu. Begitu juga untuk 45 kakak Jemaat HKBP Resort Aik Nabara Distrik 26 Labuan Batu, sehingga kita dapat meringankan beban ekonomi saudara-saudara kita. Secara bersama kita akan mengumpulkan persembahan kedua pada ibadah minggu di gereja kita masing-masing. Dengan keterbukaan hati di dalam doa, kita akan memberikan sebagian dari berkat Tuhan yang kita terima untuk meringankan beban warga jemaatnya. Firman Tuhan menghantar hati kita untuk bersama memberi dengan sungguh-sungguh, seperti tertulis pada 2 Korintus 9 ayat 7. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Ibrani 13 ayat 16, dan janganlah kamu lupa berbuat baik dan memberi bantuan, sebab korban-korban yang demikianlah yang berkenan kepada Allah. Demikianlah kita menyatukan hati sebagai tubuh Kristus yang hidup. Doa kami, Tuhan senantiasa menyertai kita sekarang dan untuk selama-lamanya. Teriring salam dan doa kami untuk jemaat yang terkasih di tempat masing-masing, melalui seluruh pelayan sebagai hamba-hamba Tuhan yang setia. Kuria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Songonima titing namasa di minggu tasadarion tapa hohoma tapa sada maruhata
martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami Jehovah parasirohan amara bangsa di Banua Gijang. Hasangapon puji-pujian madiguarmu ale Tuhan. Saya sauk malumo di roham Tuhami saluhut natinop kami. Mauliate matuhan hupasahat kami di bagasan tikion. Di asini roham namadungani ngolunami. Di lehoko tiki dihami ali amang. Rotu bagas joroon rap marsaur kami di permingguan nami. Asi maroham ali Tuhan di botohodo manangaha na huadupi kami. Takas dosa luhu na ali Tuhan sian pamotoamu. Alani hasi maroham ali Tuhan homa na mangurupi kami. Disudi akka kolso nami, disudi akka si pikiran nami. Sayunang loas ganggu rohanami ali Tuhan asa totong marhaposan tuho kami. Terlumupi ma ali Tuhan nami di bagasan tikyon na sa totong dope kami mangadupi na so marujung dope noay ali Tuhan sahik na masa di tonga-tonga ni bangso namyon doho di Portibion. Terlumupi ma di hutan namyon. Alani Tuhan asi maruham say homa na madohoti na mga puli akka na marsak pemali Tuhan na pamalupon akka na marsahid siyan tonga-tonga ni ruas ni Huriam di Sadok Portibion. Ali Tuhan nami dinaro kami ali Tuhan siyan tonga-tonga ni bagas namigbi noaing marsaur dohot ho marhiti-hiti hatam nanaing si bigyon nami na pinasaha ni naposom. Tuhan di bata Jehovah manami ho manaparadihon roha doho pikiran nami. Asa takas kami ali Tuhan manangihon hatami. Asa hatami ma ali Tuhan nagabi sulu-sulu di kami. Nagabi ima mangajari kami mangadupi ulaw nami. Doho mangadupi akan amasan waing di tonga-tonga ni Portibion. Alani ali Tuhan nami ho manamangalihon bisuk tunaposom napatariason baritam-barita nauli di tonga-tonga ni parmingguan nami di bagasan Arianon. Parsahalay na posomi ali Tuhan. Say lehon hahipason asa margogo lam pararaton baritam-barita nauli. Dungi kami na tumangihon hatami ali Tuhan lehon magogo di kami. Asa marparbuhe hatami jala margogo kami mangulahosa. Alani ali Tuhan nami dinaro kami nuaing tuson. Di parminggon nami dinahudul kami martangiang tuadupamu. Tangihon mahali Tuhan saluhut tangiang nami. Urupi mahami Tuhan disudi akka si pikiran nami. Terlumobi mahami nuaing naro madohoti pertangyangan permingguan di bagasan Arianon. Tuhan di bata Jehovah manami. Hupas hatami ma tangyang nami tuho asi maruham say jumulu ma sesana sa dosa nami. Asa tung taluk kami majalo asing roham. Tuhan di bata Jehovah manami. Ruas ni Huriam na marulang tahun di bagasan mingguon. Ko maali Tuhan na madongani nasida. Kodo ali Tuhan na mangalihon umur martaba di nasida. Lam martaba maasin ni roham. Martaba mapasupasum na naing si jalon nasida. Ali Tuhan nami di hari Rabu tanggal 10 ni maon naroon mulaan nami mapertangyangan sektor di tonga-tonga ni Huriamon. Dung masohot kami ali Tuhan na sadia lilingon. Mali Tuhan namadongani kami tutuhi marwas ni Huriam asa totong marsihohot martangiang tuho rap kami mamuji ho rap kami martangiang tuho di bagas joromon. Mauliate madiho ali Tuhan nami songoni mali Tuhan akka sahik nama sado pinoaing di tonga-tonga ni bangso namyon. Maulu tungadong sian mali Tuhan na berdampak di akka sahik nama sanoaing asi maruha mali Tuhan saya puli manasida lehom magugo ni nasida pasu-pasu aka ubat na pinakke nasida asa marhiti-hiti ubati margugo nasida le Tuhan mangalo sahiti. Ali Tuhan nami dititing na hutang yok kami di bagasan parminggon namyon adong na mengalami dampak bencana banjir di distrik Sapulutolu asa Labuan Batu songoni di distrik 26 Labuhan Batu. Tuhan torok do ruas ni Huriam
na mga dopi na berdampak banjir bencana alam na toho masa di hutai. Ali Tuhan nami marhite-hite pimpinan pusat ni huria nami di pambotohom matuhami saluhuna asa anggiat kami masirupan sama kami ali Tuhan. Alani di bagian santang yang nami di bagasa tikyon kubuat kami mali Tuhan ruas ni huriam na berdampak bencana alami ho mana manopok nasida ali Tuhan. Ho mana mangalehon pos ni roha di nasida paluas manasida ali Tuhan marhite-hite nama sai lam jonok diri na tuho lam hot di bagasan tangiang nasida ali Tuhan. Alani di tonga-tonga ni keluargana komali Tuhan nasai mian di nasida mangajari dohok mangalihon gogo di nasida dohok mangalihon nakalas ni roha. Alani ali Tuhan disakapi huria modo di minggu naroon tanggal 10 sia patupaun nami mali Tuhan papunguklean dalan nami mengurupi dongan nami na berdampak bencanai. Komali Tuhan nama buka roha nami asa marhite-hite akka pilihan nami boy nasida ali Tuhan mangadopi nama sai. Pinuji pinasanga maho ali Tuhan tangi homa pangiduan nami jala homa na pasikopon saluhut nasa na hupangiduhami mauliati madiho ali Tuhan nami jalo matang yang nami na hupasat kami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tau dutir deta sen buku de nomor 803 mamuka senet sada lau suhut ma tapasahat peleata sada A dohot sada B. Bartang yang mahita damini di batana sumurung sian saluhu na roha imana mangramot ya hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras ma dihita saluhu na hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus barita nauli marhite-hite parsaurata di mingguta sadarion alai memang nata pe hari parudan
Alai sotung do gay mododok kita. Semangat do kamang kan? Itu teh. Alanido turpukta songon jamita di mingguta sadarion tarsurak madi Markus bidualu mamukka mai sian ayat 30 sada sahat tu ayat 30 walu songonoma hatani debata. Jadi dibuka mangajari nasida ya anak ni jolmai iko godang do si taunonna. Iko bolokonon niak kasih tua dohot malim. Dohot si boto surat do ibana. Laos pusaon na do. Dungi mulak mangulu do diari patuluhon. Patardo di pabua hatai. Alai diarahon si Petrus maibana. Disolsodi maibana. Alai humusor ma anggo ibana. Dipanot-noti ma akasisianai. Dipicang ma si Petrus. Dinama laho maneho bodis. Sia labukon. Aidang na di parwako na di debata. Aka na di jolma do. Laos di joma na toropi rap dohot sisianna di dok matunasida. Nasa nagiot mangyutonau. Di swada homa dirina. Dituhuk masilang natu ibanay. Diuton ma. Ahu. Ananaing palua hosana. Magagohosa do. Alay na aguan hosa. Alaniyahu. Dohot alani baritaw na uli. Ido palua hosa. Ayaha matong gunana di jolma nang liak portibion diomo. Ang kumago do hosana. Ay asa molo adong namaila. Alaniyahu manang alani hatakipe. Maradapon bangso pangalakub. Jala pardosaon. Laos maila do anak ni jolmain. Sugot makatidak koni di naro ibana. Di bagasan hasangapon ni amana. Rap dohot suruh-suruan. Aka nabadiyay. So ni ma hata ni hata. Hurian itu hata. Di bagasan Kristus Yesus. Sudido. Longang. Di torop jolma. Nang longang dotong nangaka sisianna na 12 halaki mabigi barita pangajarion ni Yesus. Ala memang Yesus mengajari dia punya kuasa. Yesus mengajari adong huaso ni debata. Ala memang halongangan ni sudah jolma. Ala memang di idanasida di pamalum Yesus namar sahid. Di pabali Yesus simbolis boido honota semua takjub akan perbuatan Tuhan Yesus. Yesus marhite turpukta di tikion menunjukkan belas kasihan yang luar biasa marhite akapakubasion. Sianido panadeyon ni aka suditorop ni jolma. Ala tada ni aka halongangan na pinatupan ni Yesus ingok manasida. Pitor masuk matu rohana. Suasongoni nang sisian. Ala memang marulupulop do molo magito Jesus. Hola tedehon Jesus ngolu ni todiku hodo hapurusaki. Gok di homa. Hola ni petedehon itor saya na masuk do turohata. Sudido marulupulop mangyutot tuhata. Sudido marulupulop molo na martuhanon. Bahkan boy daw ta rela doaka sisiani akan atoropi sian luat tuluat mangihuton Yesus tanpa tidak ada perhitungan di tonga-tonga ning uluna. Ala di rohana sida memang patut do ikon ihutonon Yesusi. Alehamu kamang do taminang diturpuk tahun adul pangajarioni nasa lelengon nasa rap nasida nasai las rohana sida ala diida guru nain Yesusi seorang yang sangat hebat luar biasa berkarisma mempunyai kuasa pitor turpuk ta sadarion paingot tomma di tonga-tonga ta ahamadidok
Jadi dipuka mamangajari nasida, ya anak ni jolmai iko godang dosi taononna. Ikon bolokonon niya kasi tua dohok malim. Sianomma holam mabigi baritai. Roma akasisiani. Dohok si Petrus tarlumobi patardo di pabuah hatai. Alai diarau si Petrus meibana disolsoli. Ada penyesalan. Karena mereka menganggap Yesus yang selama ini bersama dengan mereka adalah Yesus yang mampu membuat mereka menjadi hebat. Luar biasa. Yang selama ini mereka bersama-sama dengan Yesus, tolu tahu mana sida rakdo Yesus. Anggapan nasida Yesus itu tidak akan menderita. Anggapan nasida Yesus itu tidak mengalami kesusahan. Haporsuhon. Ala anggapan nasida Yesus itu adalah Yesus yang politis. Artinya Yesus yang mempunyai kuasa kemahakuasaan. Itu anggapan ni sisiani. Ala nung nga di paingot aka Jesus, nga di paingot Jesus. Naikon ayonna taononna. Ala nang tarjo jalo ni rohani si Petrus song nadong diturpukta. Disolsoli maibana. Ada penyesalan. Sarupa do kamang do taminang. Molo say martuhanon. Say marminggui hita. Alay say rodo kapanahit. Boy do hamolsoan. Molo say marminggui mga lopitanga kita. Alay rodo kasitaw non torus manorus ganu pari ganu tiki. Boy do madili rohamuna. Wajar hajol maudi. Molo roa kanapait na parir. Apalagi say martuha kita talopi do tangat tapasato dirita tu di bata. Alay rodo akaparsorion na balgay. Jala boy do honota. Dangadong di bata. Hajol maud doy. Portibi doy. Alay. Holan dihatau si Petrus si muruk ma Jesus. Ahamadidok laho meho bulis. Dang si botol listrik kate. Si bulis. Artinya si bolis manonggopi rohani si Petrus. Dan tu si Petrus nai hatai. Ale tu si bolis na manonggopi ibana do. Hamak kamang ale molo pangajarion siya turpuk tananeng idota dipicang Jesus sisian naing. Ada yang diparwahon ibana na didibata holan akkana di jolma do. Idu pola muruk tu hatai. Secara manusiawi songna hudok bisa kita pahami Petrus dia tidak ingin Yesus itu mengalami penderitaan. Memang mereka menginginkan marsanga do Tuhani. Ale memang rencana Allah berbeda dengan rencana manusia. Sakap ni debata, tu sakap ni jolma marasing do. Sesuatu yang kita persiapkan dengan baik pun, dengan teliti pun, ale molo dang marsaka di bata, dang sauti. Ikon mengadupi si taonon Yesusi. Asalam usangat do ibadah. Kalau dia mengalami penderitaan pun Yesus itu supaya kita semakin lamsangap do. Alaido dalam padua jolma. Hama kamang do taminang marhite picang-picangi boy idot tasya turpuk tahun diajari do si Petrus. Diajari do jolma natoropi. Asa boy mangatusi sakap ni Yesus gabi sisean haposan. Yang tulus mengikuti Yesus. Namar huriope habuluso donariko. Namar huriope ketulusan itu perlu ditanamkan. Tusudia kana porsea. Molo bulus pehamu pasato ngolumuna doh pasahato na adong dihamu habulusonido narikot neng idawni di bata. Jok do salah mangatusi. Apalagi akasisean ni di pangajarion Yesus jaladang marsitutu nasida. Tolu tahun rap doh Yesus belum mengenal Yesus seutuhnya. Bagaimana kita? Ngapiga tahu kamu HKBP ya kamang. Ngapiga tahun nakasitua HKBP. Ngapiga tahun hita naro
dohot na live streaming sadarion. Sudah berapa tahun kamu menjadi warga HKBP? So tung do HKBP di Cakiho. So tung do HKBP di Paleaiho. So tung do Paditana di Arsakiho. Ini juga semakin mau menyadarkan kita kerinduan, kecintaan bersama nama Tuhano. Riko doha buduson. Ketulusan itu ditanamkan. Kita tahu bagaimana berita Yohanes dan Yakobus anak ni si Zebedeus. Boy daw tanagulu di huaso. Taida doa ke karakternya kasih sianin. Kita tahu bagaimana Judas Iskariot yang mengkhianati Yesus itu. Taboto do si Petrus yang menyangkal Yesus sampai 3. Taboto doi. Artinya karakter akasih sianin di boto Yesus do. Nang mahita kamang aka karakter taipe di boto Yesus do tulus do hamu manang dao. Rohat taipe di boto tuhat taido tulus do ho manang dao. Hatuluson habuluson namar Tuhan riko do peopon ya kasudina porsea. Molorope aka hamaolon. Molorope aka parbada-badaon. Molorope aka namangicaki roham yang menghina kehidupanmu dohonom muma Tuhanido pasti kopong ngoluku. Amin. Hama kamang do taminang sian konteks ni turpukta naing hupuk kama bahwa ada Kristen sulap. Artinya kalau berbicara tentang sulap ini berbicara hal-hal yang menakjubkan. Hal-hal yang wah. Hal-hal yang hebat. Molodidok Kristen sulap itu adalah ciri kehidupan yang hanya nasonang-sonang idoneng dia dupan. Dia hanya ingin mendapatkan yang senang-senang saja. Dengan hal-hal yang spektakuler. Yang wah tadi, yang hebat tadi. Doyan dengan berkat dan mujizat. Tapi sangat menghindari pergumulan. Pitor madeli tumagon nama mati. Ima Kristen sulap. Tapi bagaimana yang kedua Kristen silap. Sulap tu silap beda oke? Bagaimana Kristen silap itu adalah ciri kehidupan yang sangat berlainan dengan keadaan yang sebenarnya. Kristen, hakristenon nasi songonon jenis seperti ini sering mengalului hasitongan. Aijol mau perik serikia do mengalului hasitongan asawa asa hahurangani dihukupi dipertahankan kesalahannya. Napatoluhon Kristen salib silangon boydo honota inilah ciri kehidupan Kristen yang menghadapi tantangan dan pergumulan sebagai konsekuensi haporsiona. Molo adong pihak persoalan dang muramad dili. Molo adong pihak kasih taonon dang pitor putus asa. Molo adong pe akan napahit naparir dang pitor gali. Haru molo rope na tonggi di ngoluna dak kiagijang roha. Ikonido tahanguluna kamang. Jadi bui idota molo didok naking isedo nasa namang yutong Kristus isong dia do. Bado nasa namang yuton Kristus. Bado deng idota songon si Petrusi. Molo deng dohonota pikiran dari Petrus ini juga mewakili pikiran-pikiran kita. Pikiran-pikiran dunia ini. Ala memang orientasi pikiran ni Portibion, pikiran ni Jolmaun memberhasilkan pikirannya dengan dunia ini. Molo mamora ibana, perpangkat, nama besar, dia berhasil. Itulah ukuran terbaik manusia. Ima suhat-suhat ni anggo hajolmaun, manang suhat-suhat ni Portibi. Dianggap itu sudah keberhasilan bila mana memperoleh banyak hal. Alay taingok ma. Ikon perkara sorgawi, perkara namanya hutod Yesus, taida bertumpu kepada nyawa, bertumpu kepada napas,
jiwa ngoluon. Hidup olah didok di ayat 25, siapa yang meletakkan nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya. Tetapi barang siapa kehilangan nyawanya karena aku dan Injil, ia akan menyelamatkannya. Mate Yesus Holland ngulut tado. Karena itu akamang do taminang targai mangudon. Hargailah hidup ini. Sebagai orang tua, sebagai anak, sebagai jemaat, sebagai naporsea hita. Taargaho mangurut tahun. Taargaho mahosat tahun. Pola do rela tuhatai dipersilakon mengorbankan hidupnya supaya kita asa mangulu kita, memperkokoh jiwa, memperoleh nyawanya kini dan kekal. Inilah kehidupan kita untuk itu aku amang do taminang. Untuk apalah kita memperoleh dunia ini tapi kita kehilangan nyawa. Saya talului ngulut tahun. Saya tahalaputi ngulut tahun. Alelam dau hita siya Tuhani. Apa gunanya kita mendapatkan kekuasaan, jabatan, nama besar? Alemago do anggo hosata. Alani do honok kumah, do honok tama. Pelihara hidupmu. Tatari hidupmu. Rawat hidupmu. Yesus berkata, molo didok naking laho maneho bolis, anyalah iblis, aidang di paruhako na di dibata, ayakan na di jolmado, apa yang kamu pikirkan hanya keberhasilan dirimu, kekayaanmu di alai molo di dibata memikirkan keselamatan yang akan porsea. Ama kamang ahado neng buah nota siya turpuk tahun. Mulubui ngulut tahun, jangan menjadi penyebab penderitaan orang lain. Unang bahen haci rohani dongamu. Songon toko-toko halak Yahudi malim naking. Iko bui do honota, jangan menjadi penyebab penderitaan orang lain. Nah paduaon hadapi semua salibmu. Alai didok penuh hikmat di bagasan Yesus. Mengikut Yesus di suadaho dirina. Dituhuk silang. Ihut tonibana. Molo lapatan di suadaho dirina menolak ido lapatan neng. Molo di suadaho dirina menolak, membuang segala kehebatan diri yang membuat gabi gijang rohaton. Molo napaduahon bersedia memikul salib. Lapatanna molo sian Junani airo mengangkat sesuatu. Bersedia memikul salib artinya dia mengangkat sesuatu, ahado sesuatu, beban. Apakah sesuatu itu persoalanmu? Apakah sesuatu itu sakit penyakitmu? Apakah sesuatu itu yang makukupi ngolumi? Angkat jalatangnya kotu di bata. Ido pola didok ikon mangihuton Yesus. Kalau kita mengalami penderitaan beban, tu isi do hita mangalu-alu. Kalau kamu stres, songon ama, buido ama stres tu inatana kan? Olah sampai atu bek-bek kon inatai. Kan? Dala sebaliknya, buido stres inata. Ala niamata. Ala hurang setoran. Mula kaina kan molo hurang setoran itor say keras bringas dua kina ido taina daw ake wado adong masa ada cerita ima taringot sada keluarga na say judut barbadai bama haci dina taon say dibalbali gado pari gado borngin. Siapa tahan seorang perempuan
kalau dia dipukuli terus. Padahal perempuan itu adalah mahkota yang indah. Satu luk doh hamu kainang, mau hudok kamu mahkota yang indah. Satu luk. Asing herana somar suara hamu. Satu luk doinang. Baido dah mahkota indah doang go perempuan. Ala saya dibalbali inat tahun. Ale dang amat tay marga 5 juta bah. Daong. Marga nasing may dang pala hudok ko ni. Ala saya dibalbali curhat may mana. Tudongan na ina. Tabay may istilah na para rikamis ni ngoma. Biasa do kan akka para rikamis ka songonido. Bola dong curhat tudongan na para rikamis do. Ale hebat niya kay na biasa na dah. Unang semur kami nang dah. 5 menit do inay mampu marsihol-sihol. Bado ida kabar mo ida sehat do, sehat amo. Bado anak tak bah ngaka siya. Ale dung salpu 5 meniti makatay dongan na namay. Ido hamu tay nang daong kan? Biasa na songonidoy. Alay. Roma dongan no madok. Beta ma adong do datu ina. Adong do datu. Nabui paminak ko na matami. Unang saya mabalbaliho. Dungi law ma tu datui. Amang datu nami. So hase amat tadi jabu ina. Ganupa riau di balbali. So binoto aha salakku. Binay do na dinggan. Bado asa mubay. Roma datuon. Madok murado ubat naina buah madatu kan segala cara murado tidak sida murado ubat nain di dokma 1 cabut kumis harimau dungian nong buah matuau kumis harimau. Adi bigi amu do inang, do na suma bigi. Kumis harimau. Marpikir atong ina taon. Ay nariti do datuon. Abi ado cabuton kumis ni harimau ina. Mana mungkin itu? Ano toy mate, ati wado gabi mu banong amata ni ulahom may. Ina. Ba di ulahom ma baborha may natay to kubo binatang. Ay holam mamereng harimau isin ang sumarika akinang. Semua pasti ketakutan. Alay dungi. Toy mate. Kuhabulus somma. Hari pertama. Dia memasuki kebun binatang. Hola diida singaon itong marawang. Mabiyarin atay. Mati na mo ba non nina. Tumakod do mati ibay na mata daripada ibay singaon. Kan herasong nima. Alay saya sabar duin tahun. Hari kedua dia juga tetap berangkat. Alay membawa sepotong daging. Ada nguki jonok. Hola disapat todo jagalon. Hari patuluhon lam jonok gimana mangalem mangan di bawah majagalon. Hari paupaton palimahon lam jonok gimana. Hari paonopon dengan kelembutan keluar biasaan seorang perempuan mampu menaklukkan singa itu sampai hari ke-7 dia bisa bersama-sama duduk dengan harimau itu di leon disulangi mangan jagalon dungi dukop pitor jonok pitor dicabuk makumis nih harimaon pitor lari ma inatay ale naking pesan ni datui naking ikon buano tu iman. Roma inatau di bawah ma tu datui. Dung di bawah tu datui. Omma datu nami. Kumis ni harimawi. Balong ang atong datuon. Ana hiba may natobui kumis ni harimau. Cabuton na. Dangi. Roma datu madok. Inang kamu hebat. Kamu luar biasa. Kumis harimau bisa kamu cabut. Apalagi kumis suamimu ina. Bah. Ido tahe. Ahado neng ido tasya baritai. Halabohod dorikot dingolon. Sakaras-karas ni jolma.
molo halaboho pe tahataon menak doi. Saya jugul-jugul ni si tua dang jugul si tua teh. Saya jugul-jugul ni jolma pe molo halaboho do tabain. Burjudi. Alani tapahami mangudon. Tapahami manguluton. Lebih banyak mengenal Tuhan itu sendiri. Ikon lam manada hita di Tuhani. Ikon lam sihol hita namar Tuhani. Molo sadarion nunga masuk kita di parmingguon minggu sonari. Tuari minggu ikon lam gudang mahita. Ikon lam sihol do rohamuna namar hurion. Marsauron. Asatarida parsauran di bagasan di batahita. Hama kamang di bagasan Kristus Yesus mengikut Yesus harus juga tahan banting. Kritik boleh, tapi lebih baik membangun itu lebih penting. Saran itu penting. Molo adong pihak kasih tahu non, tak anggap mai penderitaan itu merupakan vaksin bagi kerohanian kita yang meskipun penderitaan itu seketika sangat menyakitkan, terasa sakit di bagasan rohata, kita bisa tahan kebal imun dalam menghadapi serangan penderitaan. Ada perkataan nih Bapak Gereja, Kristen sungguhan bukan Kristen yang tanpa salib. Tidak ada mahkota tanpa salib. Asa dapokmu mahkota itu pikul salib itu. No point, no gain. Tidak ada pengorbanan, tidak ada hasil. Memang ikon ado padusi taonon. Asal jadi kita akan mendapatkan hasil. Hama kamang dot taminang dot sudir ruas ni huria HKBP. Mari tapature mangulutan. Tapature maparkarejoatan. Supaya kita jangan berpotensi untuk merusak orang lain. Kenali Tuhan lebih sungguh lagi. Kenali Tuhan lebih dekat lagi. Kenali Tuhan lebih mendarat lagi. Unang murabe nama nada Tuhani dada murabe marungutungut. Dada murabe madeli. Alai molorosi taonon di peok mai di bagasan nguluna alai pasa matu Tuhani. Molo didok di bukit de 500 tolu pasoma ungu-ungu mi. Kenali Tuhan sesungguhnya. Buka majo bukit de 500 tolu. Tedeho majo 500 tolu amang. 500 tolu. 500 tolu. Molo loja pehita mangadupi tapajonok ma tabereng dopak Jesusi. Los tadeho ma.
tada Jesusi secara total seutuhnya asa manguluho di bagasan ibana. Amin. Martanya kita. Ali Tuhan Yesus Kristus mau liate dia sini roham dohot pasu-pasum. Nah saya totong madongani hami Tuhan. Di sari hokong ngulu nami. Di patiur horoha pikiran nami. Di lokomar bisuk kami Tuhan. Jala mangidu hami tu adopamu. Atau dim madongani hami lam manada ho matai solhot. Molo pe rosita onon. Molo pe rona hatit naparir di ngulu nami. Alaikum manot tong dohami manahan. Hutuhu kami silangmi. Alana jalo on nami do tupal hanguluan nasyako. Asi roham Tuhan pasu-pasu sudi ruas di huriamon. Akan nama tua, akadat danak, ama ina. Asa totong di bagasako nasida marolopolo margogo. Tarlumobi martangyang dohami. Tua kayanako ni ruas ni huriam naso dapotan karejo. Na di bagasa parsikolaan. Pos dorohanami Tuhan leona kahabisukon bisuk nasyako may. Natikina naung ikom marhasohotan marhamulian patudu akasih rokat ni todi ali Tuhan. Dalam martangyang dohami tu aka keluarga na sodapotan akayanakon pos dorohanami lehonom mo di tikina Tuhan. Jala sahat di homa saluhukna asini roham lehoma tuhami saluhukna ali Tuhan. Pasu-pasu hami, pasu-pasu huriamon, pasu-pasu sudi aka ulaun nami. Asih roham Tuhan sesa dosa nami marite Kristus Yesus martangiakan Tuhan. Amin. Mari dia mahita. Los tapasama pediata na umuli tu di bata. Sadahu
martang ako mapilia to tuadu pani di bata martang yang mahita ali di bata amanami na di bano gijang odo harurani salut sileon deuna dinggan do nasa uli basa nama uliutus upasat kami masyan naneli homitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabi uap na ucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asau parhasia kami pilihanon pati buluhon harajaumu di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti iti todim asalam mutadahami gudang misilehon leon mitu hami asalam girgir hami madok maulian itu marhiti iti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Namin na di bano gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaumu say sot maulo maniroham di bano tongon songon na di bano gijang lehon matuhami sadaron hangulu asya paring seisa madosa nami son panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuami unang hami to gitu pangujunan palua mahami sian pangago. Di bagasat damai jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho. Jala di pasar hom madami na tutodim.